Ephesus mite henga Paul lekhathot, bung 2, chang 1na pat chang 22 chan. Athupi: Thina kona hinna. Chang 1. Chule nangho nathemnau le nachonsetnauva nathi pettah uva, Pathen in nahinsah u ahitai. Chang 2. Hichenga chu hiche vannoi leiset chonngai dola hinga, vanlaijol a thuneitah vaipo, tulai thua nungloute lah a natonga lhagao puile a chu masang laisea chu ana chonle a nahiu ahi. Chang 3. Hicheho lah a chu eiho jong ibonchauva tahsa phelam le ilunggot chan sukima tahsa phe ngaichat thulama ina chon u ahi. Chule adang dang ho banga apen monga lunghanna chate ina hiu ahi. Chang 4. Ahivangin mihepi khotona haotah Pathen in ngailutna lentah a eingailut u ahi. Chang 5. Hiche jeh a chu themmo a ithi laitah uva, Christa toh thakhatna eina hinsah u ahitai. Lungsetna vanga huhhinga umna nanei u ahitai. Chang 6. Chule Christa Jesu vanga eihepiu hi khonunga phat hunglhung dinga chu ami lungset hao chungnung je phongdoh dinga. Chang 7. Hichena dinga chu Christa Jesu vanga ama toh thakhatna eikaithou u ahitai. Chule vanmun hoa eitousah u ahitai. Chang 8. Lungset mana tahsan vanga huhhinga uma nahitauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahibouve. Chang 9. Koimacha kison theilouna dinga, hichu thilbol vanga hilou ahi. Chang 10. Ajeh chu eiho ama khutsoh ihiuve. Chule ichonphatna dinguva masanga patna Pathen in agotsa chu, chuche chonphatna dinga chu Christa Jesu a kisema ihiuve. Athupi: Christa a tahsa khat kisemdoh. Chang 11. Hiche jeh chun tahsa phedola chidang namdang mi, tahsa a khutna cheptana kona cheptan mipoho lah a cheptan lou tia kisei nangho. Chang 12. Nangho masang laija chu Christa a kona achom nahiu ahin, Israel te toh kitimat lou nahiuvin, thutep chonna dan ho chengse toh kihephalou mi nahiuvin, kinepna bei le Pathen beija hiche vannoi leiset a hi uma nahiuve. Hichu geldoh un. Chang 13. Tuvangin masanga nagamlat vangun, Christa Jesu a naum jeh uva, Christa thisan vanga chu anaija nahitauve. Chang 14. Ajeh chu ama chu eiho kichamna ahi. Aman daltanna banglai chu aphet lha a, ani a chu pumkhat asoh ahitai. Chang 15. Chonna ngaidan thupeh chu, kidouna chu atahsa a asuhbei ahitai. Chutia chu aman ama a mi ni chu mi khat asosahna dinga asuhcham ahi. Chang 16. Chule chutia chu kidouna chu thingpel a atha a, ani a chu Pathen a dinga akichamsahna dinga abol a. Chang 17. Chule ama hunga gamlatah nangho heng le anaiho henga chamna ahung seile ahi. Chang 18. Ajeh iham itile ama vanga chu eiho iloi niuva lhagao khatna Pa anga umna thei thu inei u ahi. Chang 19. Hiche jeh chun tua kalin nangho maljin le khopem nahitapouve. Mithengte chenkhompi chule Pathen insung mite nahitauve. Chang 20. Chule Christa amatah in ningsong ahin, solchah ho le themgao ho songset chunga nangho kisadoh nahiuve. Chang 21. In kisa chengse chu ama toh kijop cheh ahin, houin theng hi dinga Pakaiya khangtou in nahiu ahi. Chang 22. Ama a chu nangho chengse jong thakhatna kisakhom nahiuvin, lhagaova Pathen chenna khat hidoh a nahiuve. Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 2, chang 1na pat chang 22 chan.